megalayapost.news. Katama sa Amur Falcon kabar sengi dan kasengi kelakon no pedang kejing pen berngya da kinong put nong tem bat kinong rai baper na kaleng gejala kiblawan ban pensyong shit iki pajba haum tengam kejaka ka bapenlong ya kate katama sa lawan ban penkut do menteri gejala Pak San Bor Sulai badai pet ya ka arts and culture kum kongsan hakabalai senran lang do ba Gabriel Walang MLA kanong ston baru MLA kamauti ba Charles Marngar lembat kiwe hakate kasengi penkut na kaleng kinong penya ya kate katama sa kila samru ya kikusnam da kasong pisa kabasilak tengka syaka kenhun kabalong kaladu hakajing ko batel ban bandalor kiwi ki kusnam hakajing ko beper habakren hakate kejan biet na kalyang Pak San Bor Sulai lai kajing ro ika kenhun kabapenya ya kate kata masa hakabakila penlong ya kate kata masa lor kajing ang nur jongki ban kenti ki kam jngok kai bat ki kamile kai po kemauti constituency shishu Pak San Bor Sulai lokular bokum menteri unpai kemat kerpang syaka mauti constituency ban pen urlong ya kajing ang nur jong constituency hakabai dei Fish Sanctuary Hawa Umyam kasyat tunrai kebelatip kum kasyat la kampong kajing don kam bandon no traditional hall ban penlong ya kum tengam kum Korundia village kisur korong hapok kemauti constituency lembat kiwi hakabakum menteri unsasyong banikran ban menteri rangba kajela harengkat bat UMLA kemauti halor kita kajing don kam jong ni program mga ringkat mo Deputy Commissioner jong Riboy District Nilawan Syate Syawa Umyam ban penlong ya ketiga wa Umyam kum ke Fish Sanctuary ban penlong ya ketiga wa Umyam kum ke wei kawa ke badon sipun gidok ka ke bamapi haba piat Syate Syawa penyi gidok ka ban ngila pelandro bah kesenam ke banwan kindon giling lanai ki small boat giling ki bandan hakte gawa kabam pi ki kon samla kinong jungok kai perthai ki niok ban song hakiti giling om tang kata rai hakne kisngi sokman mana kaliang minister jongi lawan ban jungok rengkat bat ngai hakti gawa bat om tang kata rai ka basokman na kaliang jong minister jongi uladon ke jingkular hakabai dei bat ban penek pensa ya keriti ke dustur ke jongi habang arts and culture kamot ban penek pensa ya keriti ke dustur ke jongi isrokemen hang ne namar mengidon new minister jongi Pak San Bor Sulai di belong ubreu uba ke kam ke grand kam jam ban ye ke ketil kulai shibun sari ke jing lang jong pi na kwa ban ye thu ipi ke ne gapor bana kaliang jong kani garaj ke jongi garaj nong tung ngidon ke way ke culture bat kata kadai ke traditional dance ke bangikot kalak gempong dance ke balarung hapo ke list jong ke government lane ke sorkar jela ke jongi ke kwa ban ye thui fisa bagi ni kisnem gi baladat ni khamla ban pelong bhai ni program namar ba ke jingduna jong ke fon ke jongi nanam batai sipun ye fisa rai ngin sa ai ke detailing is one man kendo ka face ke jong pi rai ke ai ke mangikwa lang ba jong pi kum minister ban penek pensa ya ke riti ke dustur kata kalong bangi don ke jingmot ban pelong ya ke ne ke la kampong ke syat la kampong hapok ke raj nong tung ke jongi ke syat la kampong kabangin sa pelong ha kesenam ke banwan kabangin sa organize ha kerkom ke badai lemba ke jingirap ke jong pi ban ngasro kemen ha kene kapor ban ha kene kesong tram ngidon wei rirong ba iba Clement Shadam ubala tho ya ke history ya ke brief history syapang kasat la kampong bat ya kene ke kot ke badai tho se ngikirpat epi lada pila ban kersan yingi bangin sepelat pai pa ha kasat la kampong ke bangin sepelong ha kesenam ke banwan si jonga mdon chubuduna nanawara skim don jakachu chuno ban sinai ke skim Sino mapun kami giskip, namar la daplet, labiang lut, nadu ko umdi kinong ka kot ka kaya, tinong isurok kinti sintin labiang lut, Ija kaya leka ki bol ki netai menamar ba ngangatan patu government
ngasopanay kag jingkublay gerpang yo ba Charles Marangar ba di ba Gabriel Walang di ba pek jingay di ba sufu bakilawan bani training kat akan ka government ka jungi ki MDA2 namar balay yon man tray lang bangi namar bagi yapi ikwa ban wan raha ban yapi ban raya konsensi akaliang kiba per hagjing don kam kiba man kasngi ka junga ka jopi kat bau boleh dong bu ana ka partai syua bangan penkut do ngasoba kawai nakibangan sa Jacob Persli baru badi ba Charles Marangar badi ba Gabriel Walang ka special ngan sa request yo chief minister ban constitute li ban tao ko ka special committee nagbanta ka jopi ban pe ningkong ya kena ka fish sanctuary umyam ribar ka bagilawan jungo ya ka bangi samu ban recommend na ka government but ngin selit lang sa Delhi but paro arun gine gemeli akaba iba Gabriel dinang penkre menta emeli nong stoj ya ka snitiang festival ibra pen i yang amene ka plat itiang cica kabaila penkre ya ka tarung selit but is a constitute ya ka special committee akaba ngin sia kendu chief minister bangin recommend bangin sia lang banyalam banyar request chief minister ban lead a delegation bani kendu yau prime minister Paton Borong jungi Narendra Modi ji bangin yo ini sanction kabaring kong fish sanctuary Umyam River akaba MLA nganum perjerong kaba kanong ka tourist spot kawai ini tourist spot kiba crowd tam hari boy pada po meglia kaba ngin setikop kabar kada kasyak la kampang nakara nong tung kaba hapo ka khairim same ship gini ki agenda ki bangin saya ra khamar jawu chief minister kabalai traditional and cultural hall keblong riba Clement Sharap dan kamha gini ki hok ki jong pi Kasorkar Megalia MUA 2 hapo ka jalam jong chief minister kadika jong pi ni jadi tekinong yalam kumbolong imei pa ilitrais tom keleng liwat kau ilit wat jingbam diwan ra na banta bai it bat pendap ya ga sem mga ibacal ba Gabriel Walang ngilong pa jong ki ngilit keleng ru ban wat yau hau na banta ban penbiang ya pigi kun ikti jong Megalayapost.news